Di stop dia bang. Nggak usah, langsung aja. Tadi udah lapor tadi. Sa jodoh awak wow. Harga Ahok. Harga apa? Oh, stop full. Woi. Memang susah lah. Ya. Ini yang kali itu kan 2 kamar ya kan? Iya. Ini 1 kamar ya. Itu. Ini di Bunar. Iya.
berdua ini, berdua. Malah saya ngomong gitu. Bangun rumah ya Pak? Hah? Bangun rumah sementara? Tenda. Satu malam? Ya.
Itu lagi. Nanti apa? Nanti kita apain lagi? Tambah pasnya. Tarik. Tarik doang. Apa ya tarik? Iya. Tarik. Apa yang maksudnya tarik? Dari depan. Continue. Tapi lebih bagus yang besar ya. Kenapa? Kalau hujan. Dia nggak pakai laks ya. Sama bahannya. Itu pun kalau dia sebenarnya nggak kena air pun nggak kena hujan atau bah bocor, tapi ini yang besar sama yang kecil sama bahannya. Kira beda. Cuma ukurannya aja lah.
kiri. Iya. Apa? Tiga dia itu piringnya. Udah sendok biasanya salah gitu. Dalam beras ya. Ini ya kenapa rupanya? Ada meja. Ya? Kalau sih baik. Dua lah buat. Satu setengah. Masak apa, Pak? Goreng telur. Aduh, enak kali ya. Ya. Mulai itu. Yang penting sendok. Makan siang. Makan malam. Kalau udah malam. Dingin kerasa. Oh iya. Kurang ya. Bina ada bedanya lagi. Bina hal. Bukan ada sambungannya dari sini, Pak? Udah yang pakai apa itu pakai apa? Pentil itu kan? Iya. Nah, ini abang itu kan yang di apa itu? Dimodif lagi. Oh, Kasih pol. kalau dibuat. Jangan pol kali lagi.
Ganti baju dulu. Nyaman malam bang? Aman di sini ah. Oh ya. Kalau bapak sih. Tenda-tenda orang itu yang parkir. Iya ya. Oh, Apa ya harganya 20 juta. yang kayak gini, Bang. Udah Yang sepaket ini, ya? yang ini nih. Pakai Tenda sama aja lah. tempat tidur. Buat lah, tenda aja dia. Tenda aja. Ini kan berat. Itu kan karena udah kos di dalam. Terbang.
Berarti patoknya untuk berapa itu? Satu, dua. Mana dulu tuh?
Wah. Hah? Ini kan siapa yang